Te voy a romper bien el orto. Escúchame, venezolano culiao. Ahora por hacerte el piola te voy a romper el orto. ¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Mira bien, hijo de tu puta madre. Soy Mencho, güey. Relaja tu puta gente a la verga. Soy Mencho, güey. Tenía que ser el chavo. Me vale verga.